Parlamentu Nasionál propoin proposta kuaze millaun 4 hodi sosa karreta foun ba deputadu sira iha Parlamentu Nasionál. Kinta-feira ne'e, Sekretáriu Jerál Parlamentu Nasionál, Edgar Sequeira Martins hateten, proposta atu sosa karreta ba deputadu sira ne'e kuaze millaun 4, maibé ida-ne'e sei iha prosesu nia laran, sei hein diskusaun ba aprovasaun finál nian. Edgar haktuir, tuir manutensaun ne'ebé iha, kuaze karreta barak mak daudaun ne'e ho kondisaun la di'ak, nune'e difikulta deputadu sira ba halo fiskalizasaun iha terrenu. Provizoriamente iha mós proposta ida-ne'e, maibé hanesan ne'e sei provizóriu, ita hein, depois sei diskute finál iha plenária Assembleia Jerál Estadu nian. Proposta cerca de 4 milhões ba karreta nian. Maibé hanesan ne'e proposta ne'e sei provizóriu, depois sei iha prosesu to'o iha kuandu iha diskusaun finál Parlamentu. Sin, proposta hanesan ne'e, tuir nesesidade husi Parlamentu nian, presiza atu apoiu servisu husi deputadu sira-nian, ne'ebé iha proposta ida-ne'e, ne'ebé seidauk bele ko'alia kle'an ba CCE hira, ne'ebé depois ikus mai sei pronunsia ba ita-boot sira kona-ba detalles kona-ba. Ita-boot sira observa rasik haree situasaun ne'e. Ita bazeia ba programa ne'ebé mak Parlamentu iha, haree ba kondisaun sira ne'ebé maka agora iha, ita haree iha nesesidade. Maibé mós, hanesan ita presiza haree mós Estadu sira seluk i iha prosesu orsida to'o iha aprovasaun finál, mak ita bele ko'alia, orsida ko'alia kle'an entaun kona-ba asuntu ida-ne'e. Agora, provizoriamente, só dehan ita aprova i para Ministériu Finansas tanba hein hela ita-nia proposta tetu orsamentu husi Parlamentu para bele, governu bele halo seguimentu ba proposta. Enkuantu, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay afirma, karik proposta ne'e hetan aprovasaun iha diskusaun finál, maka Parlamentu sei sosa karreta foun ba deputadu na'in 65 ne'e hotu. Normalmente, bainhira karreta foun sosa ona, maka karreta tuan sira-ne'e sei entrega ba patrimóniu Estadu, hodi halo leilaun ba karreta balun ho kondisaun komesa aat ona. Ya, fó ba deputadus 65 dó. Ternyata hotu-hotu hakarak, simplesmente lakohi iha votasaun ita haree. Ita-boot sira la haree. La haree ha'u fó vizualidade ida-ne'e. La di'ak, ita-boot sira la rona, semana-semana prezidente tenke haree manutensaun nune'e. Ha'u bá urus manutensaun, isto é iróniku. Até bis mós sira kritika dehan memalukan. Ha'u dehan ha'u la moe, tanbasá bucha embreajen iha ita laran ne'ebá. Ita uza mak ita hatene buat ne'e aat. Para ema ke koñese karreta, agora dehan ha'u atu moe, ha'u la moe, tanba ne'e karreta Estadu nian. Ne'ebé, se aban-bainrua hola, karreta ne'e mós ami fó fila ba patrimóniu do Estadu halo leilaun. Porque karreta balu hancur. Tanba deputadu sira mós la iha kuidadu atu uza fasilidades ne'ebé fó. I depois hatete dehan Pajero la layak, halo nu'usá mak ne'e. Ha'u dehan be sosa, ita mak deside sosa. Ha'u la tama iha hili karreta saida mak ne'e, ohin ha'u ko'alia ne'e. Ha'u dehan se hakarak hola de'it Avanza baratu, mas labele sa'e ba foho leten. Papél do deputadu é fiskalizasaun. Se ita haree, kompara Parlamentu Nasionál ho governu, guarda-costas de'it mós sa'e Prado, tanbasá mak deputadus labele. Klaru katak o públiku bele superviziona uzu fasilidades Parlamentu nian ba atividades privadus. Ne'e mak labele. Ok? Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hatutan, meza deside fó proposta rua, no deputadu sira maka sei deside, ida kona-ba orsamentu ba viajen estranjeiru ou atu sosa karreta ba deputadu sira. No Parlamentu tenke sosa fasilidade tuir lei ne'ebé iha, klaru ke la iha deputadu ida maka atu uza karreta rua. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.